ndi ntamba kusagila kabanzambi wa mujulu bwa mushinduri mwita buja bwa nitwanju sangila mwabeo bwa kumwana mwakwapulushanga na chine chinji nachi mbo mpindeu tuditokule chilumbu chitu bakule musangu mushala misangu mikwa bamba bachumva bakwa kabayi bachumva to nango bwalibwe tubutu babamba boboni jina jani muntu mubi nango tetu kwamba ni muntu mubi ujunyoka bana banshe bahala bijja ninuri twima na anwenza chinyi jishinga dya nja kuya kuti benda balonga banshe boshe makala buhula michi benda basela banshe kubenda bushika muntu mubi mukaji mulamba munyinyi udi umwabanyi nawo umwana munyinyi kuzakaja byanza kumachisha luta niwe mujikishe weba ujushuka kubijja bwalu munyinyi mwana mwenye mubaluba ujushala ye kusokoka munsona muntu mubi ujushana muntu nasheka imumumanya bujimi bwenda mbuka yamanga makola kwena mwakwakakaleshi nashikuhola jitala muntu mubi mukaji musunsuka wenda butaka nyambula kashingini bwanda ukwatakaja yechila bwanda chibengele mwishingini nyamufeta muntu mubi ubwala bilamba mbwajilu mubi ubwala bilamba bikwata bibeli biswika nyima udi ushanga bantonyi rushinga kwenda butaka muntu mubi ujuelana bihendu bibi jikasidenda kidiri mwakwenda mubula ja muntu mukwa bujenda nkanyama kabi musomba ushingila abantu lufu muntu mubi ujutombo jabaka jimbana babende ninjini bintu bivula jabalenga wende ye kunyingalala kufwa kole shemoyi muvwenzelanga na bibi muntu mubi madili kwa mwene mutumba kayo nankinangilako ni mumpende difika njaje bibola kati kwenda kunyakenze chinyi muntu mubi utombo jabaka jimbana babende ninjini bintu bivula jabalenga wende ye kunyingalala kufwa kole shemoyi muvwenzelanga na bibi muntu mubi ri umwana nshima kwenda nyinyi ye kujula matandu kubanga mvita nibali basomba abakuye kuje bibikele ni batangalaka ya kwa bende ye ko chanze chimo kubanga jijja mabulo munyinya satu bantu batani ye ujo wambula jishima muntu mubi kudi muna bienzeli byebe bwa kulengelako niba kulekela hanshi we kubolelako bakufinga bantu ka bakufinga insona mulo jinka yemba mutombo wa mwanga twasikajile shambo ikayuka twambila aku ukatumubole mu studio ai misambu nena nuyimba heno anunungo kati tushala naye misambu liko kumita bunyi kaji wakuhetamu sponsor katune ni sponsor to tuni misambu ya bunyi ya kwim sponsor kena kwa kutu sponsor wawenza chini uri bakutubosha mu studio amu watetu katule misambu twakula neba njimwenza musambu afuachi we mkonga bantu babunyi ngamuemba kokuwa radio ndamu kari wo mkonga bantu babunyi bakwenza misambu akambe wenza to kari mema ni mwenza musambu wa Geneve mwenza wonsu mujika uri koko oyiba kutula bwisha tantu bumva bamala bakwela kumenshi bani kubole ku studio misambu ya bangambo mimba wachini misambu ya bangambo idivuluja bantu malo akala wonsu ibela kabidi bantu bomudi mpinji wewe njini misambu ndi mubangile misambu yanyi ya fachi mibangile kuyata kutatwenda to kuyo kuhuka ni kulifachi ni mushindu dibina kwa uni mubasha kuimba kacha kuchijimukaye njimbangu kuimba kacha ku 83 uni mbangu kuimba kuma ku mwanda mukulu ni sato mema kubangu adiema kati tulabwisha ku musambu wa fachi batumva ujibishi bani bantu bakwela menshi bakuboyesha ku mu studio na kodi Jim Kalanda ni tatu chunza ku Belgique kibintu ebis Raymond Swaka ni Jeff Chibanda mintu byobe misamu balomba nyoye ni kakubanza na shama mama Veronique Mwanza ni papa Didier misambu ya kwetu
wetu mukalenga bugari wetu mwetu wa muganda mukalenga bugari wetu mwetu wa muganda watu binjila nyamanga fachi wanyu moya fachi mulonga galasa bitwajila mukasayemo fachi kubwela kuba kongo ye kulonga ni bakongo mwana bakongo bakasomba bambilanga na munda mwawo muntu umbuka ku province utuka kumpala kwetu kiya ya kubwela mumputo munangwa balusamba ye kulonga ni batoka mwana batoka bakasomba bambilanga na munda mwawo muntu mwigala mufika utuka kumpala kwetu mukando abalusamba kiwa mulumba ni kabena nzevo akada chibukonda nzevo mudi atabukonda tambwa chimununga sham jiskuru jenzaranga shama mukanda ngari mwari isakadi kubambila kutoka simwana wa munda mwanye simwana wa munda mwanye simulela munda mwanye kakwena mushindu muwawe mukanda ngari mwari teleja yikuyaya mwanda fachi wanyu mukenga bya mwari ni bisonyi yakafwechena ni kongu kwa sayimwani yakafwechena we kongu kwa sayimwani sakari mwana wabenda wa kwa mumpa sakari mwana wabenda wa kwa mumpa teleja yeku ya mwanda mukando abalusamba fachi wanyu mukenga bya mwari ni misoni fachi kubwela mu matunga abatoka ni bafika uluke bamukelenga wenda kanda ngari ni mwari diba yakafo wa mulumba ni gabena kibobu kuwe kwamba we binanginu ni nyabo ni binami hongu ni nyabo bari bajari ka kutoka tatwenda mukebabukelenga bili mwebunyi chanana kimwe tabukelenga nasha lama shambui lama bateri ka to ela mukosu lama shambui nganga shinomba yeba nyingubigela nyingubigela shambui mujumunu nweza mujumune na mutamba nyingubigela shambui wanyi wetu hao jina jani Frank Chola njimufwa tuji wakalanda musenga wa binji jimbi mubitachi wa dipoku njimuditunga dia kongo wa mungalata nanga mukasai njimwenza tujombetu mutuipa chiletu kuzanjika nyika dilu ya baluba kuluisha bundu bwa mwakulu wa chiluba kumanyangana baluba bonsu fakuikala bamwe kwambuluishangana twetu bonsu lumono lwa tujombetu ndo kwambuluisha baluba bonsu badi bamwangala kabulo babujima watuikala pamwe ni nyika dilu ya kwetu wakubenga kuhomoi kwetu kundela kwetu nkukasai mu province wa Kasai kakudibitala bijanza kusama province eudi munkachi mwaditu mukosolola kacha kuchidimu cha binunu bibijine dikumini chitanu mubito fa bisatu Kasai Oriental Lomami ni Sankuru badi mom bwabiafalukama makumi chitema ni mwanda mukulu mbaluba badini nika jilu yimwe mwakulu umwe ni muji umwe province wetu mubanji mujama fer malakit kaji badi mu province eu mbalanda bafela bachaye bena kongu bonsu kubulanda bwabo byonso ebi mbifumina kubulombodi bubi bwakale lukota ni kubenga kumweka kwa mbongo kibwalukai bena Kasai mbamwangala mundonga muyetu tujitwakula bwakutanta kwa bena ntanda nensombelu mwimpe mukasai mutoke Kasai kakudibitala bijanza kusama katofaketu kabuloba kadika yamvula kengelela njingenza documentaire ndonga muya ngika jilu ya kwetu bya kuseka sendema ngumu anyi maluba umwakulu wa kujibela chiluba cha bankambwa malongesha mumanai mianda ya lelu anyi mapya mianda kabu idiyenzeka kwetu Frank Chola wetu ntujomba twahaluntandala mu YouTube tudidishinga ni jikwachisha dienu Frank Chola wetu ntujomba tujitukumwila mu Kasai Oriental bonsu famu bwakuzanjika kwetu kakujiminyi mwamba baluma mwamba bakaji Frank Chola wetu bonsu